tulang Marpaung sian Porsea, las sian rohanami di na manjalo pasupasu parrumatanggaon hamu di bagasan sadari on, las rohanami. Di las ni rohanami, diboan hami do sumpil ni tondimuna, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma, ate, i ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, sai lujuluju ma pangomoan. Dison, asa dohonon hata ni natuatua. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Emma tutu. Lomak ma silinjuang, lomak ma so binaboan. Manang tu dia pe hamu berenami mangalangka, sai dapotan pangomoan. Emma tutu. Solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat sadari on hamu manjalo pasupasu parbagason parrumatanggaon, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Hami dison ulos na ganjang. Ulos sitorop rambu, ganjang ma umurmuna, joloan on, jala torop ma pinomparmuna. I ma tangiangnami tu, mauliate ma, songon i ma. Jadi, sidohononku tu ho, Jo. Sering do hita tingki tu bongko bergegaik kan. Alai ho nunga marrumah jala rumah tangga, i ma na undenggan di Debata molo denggan hamuna mardame-dame so rumah tangga. Amin. Cinta itu, apa arti cinta? Cinta itu ikatan dua hati. Ikatan dua hati tidak bisa pisah. Jadi, molo au otik do dohononku tu hamuna hata, jangan mencari bahagia dalam bahagia. Songon na nidok ni pastor nangkin, unang dilului kebahagiaan be. Nah, di Debata hamu mencari kebahagiaan dalam pribadi-pribadi jadi satu. Satu tambah satu menjadi satu. Berarti ndang boi be holan sahalak hot menciptahon yang terbaik. Hami parmusik nami. Asa baen ma jo Arang-arang Dairi. Tangkas memang, tangkas. Baik, baik, tangkas, baik.